tusagassiuutitigut nutaamik nalunaarusiorpunga tassani erseqqissaatigalugu uiajaanerup nalaani Brugseneeqqami filmiliat pigigatsigit. Taavalu taanna uiajaasoq nalunaaruteqanngippat tusagassiuutitigut taanna filmiliaq saqqummiunniarlugu. Una erseqqissaatigerusuppara nalunngisat annikitsunnguugaluartulluunniit uagutsinnut pingaaruteqarsinnaasarmata. Taamaammat tusaamasaqartoqaruni imaluunniit soorunami nalunngisaqartoqaruni aamma tassa uagutsinnut nalunaaruteqarnissaq pisariaqartorujussuuvoq. Uiajaaneq ilungersunartutut isigaarput aammalu sapinngisarput tamaat paaserusullugu kina uiajaasuusimanersoq. Inuit angummik taassuminnga takunnissimasinnaasut uiajaanermulluunniit tunngasumik ilisimannittut Sisimiuni politiinut saaffiginnissinnaapput, imaluunniit saaffiginneqquneqarput, oqarasuaat 70 13 22-mut, tassa 70 13 22. Sisimiuni Brugseneqarfinnut aatsaat tillinniartoqalinngilaq. Kalaallit Nunaanni Brugsenit pisiniarfii katillugit 13-iupput. Sisimiuni Brugseneq kussangasumiittumut siuarsaallugu uiajaanerup saniatigut ukioq manna tillinniarnerit Sisimiuniinnaq katillugit arfiniliupput. Narsami ataasiarluni tillinniartoqarsimavoq. Tillinniarfigitittarnerillu Brugsenimut akisusarput. Sisimiuni Brugseninut tillinniartarnerit imaaginnavilersimapput. Vi har været i en situation, hvor vi har haft Januaarimiit Sisimiuni Brugseninut tillinniartut arfiniliupput. Sapaatip akunnera kingulleq Brugsenera kussangasumut uiajaasoqarpoq. Tassani pisiniarfiup matuarnerata kingorna sulisut pingasut siuarsaarneqarlutik orinik tunniusseqquneqarput. Qaammatit pingasuinnaat ingerlaneranni arfinileriarluni Sisimiuni Brugseninut tillinniartoqarpoq. Tillinniarfigitittarsimanerillu akisungaatsialereerput. Det kommer til at koste over 100.000. Tillinniarnermi asoorneqartut allallu nalillit annaarneqartut 100.000 koruunit sinnerlugit akeqassapput. Tillinniartoqarsimatillugulu pisiniarfiit qanoq isumannaatsiginerat misissuiffigineqartarput. Hver gang vi har indbrud, så kigger vi på Tillinniartoqarsimatillugu pisiniarfitta qanoq isumannaatsiginerat misissortarpavut iserfiusimasallu matusarlugit. Matut igalaalluunniit aserorneqarsimasut ninngunerusunik taarsertarpavut massakkullu aamma taamaaliorpugut. Vi er også i fuld gang med at gøre nu. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi attaveqatigiinnermi suleqataasoq Irene Jeppesen tamassa. Qujanaq. Sisimiuniinnaq ukioq manna arfineq-marloriarluni imaluunniit tassami arfineq-marloriarluni tillinniartoqarpoq uiajaaneq ilanngullugu. Taamalu tillinniartoqarsimatillugu misissuisoqartartoq ilanngutassiami uani oqaatigineqarpoq. Sillimaniarnikkut qanoq maannakkut qanoq inissisimavisi imaluunniit sukateriniarpisi taassuma kingorna? Aallaqqaammut eqqaarusuppara Sisimiuni pisoq soorunalimi nuanninngilaq, aqaguani uiajaasoqarnerata kingorna aqaguani sulisut tamarmik katersorneqarput, tassani aamma oqaloqatigineqarput, tassani tarnip pisussaanik ilisimatuumik aamma aggersartitsisimavugut, sulisut arlaat pisariaqartitsissappat. Kisianni sukaterivugut aamma sukateriuaannarpugut, assersuutitut taasinnaavara nakkutilliinermut atortunik ikkussuinikuuvugut kaamerinik, alarmilersuinikuuvugut Sisimiuniinnaanngitsoq, kisianni pisiniarfiit tamarmik ikkussuiffigineqarnikuupput. Taava aamma Tassa sukaterisoqarpoq. Sukaterisoqarpoq, suu, taamaappoq. Una sila sulisut amerlasoorpassuupput, nuna tamakkerlugu Brugseneqarfinni 13-iusunut 400 missaanni. Taamalu tillinniartoqarsimatillugu sulisut qanoq, ima, sulisunut qanoq sunniuteqartarpa? Soorunalimi nuanninngilaq, takorloorsinnaavara, nammineq uanga misilinnikuunnginnakku oqaatigisinnaanngilara, kisianni tamarmik tassami oqaloqatigineqartarput, soorlu Sisimiunut tunngatillugu sulisut tamarmik pisariaqartitsisut oqarfigineqarnikuupput, oqaloqateqarusukkunik oqaloqateqassasut, aamma naalaaqqissaartarpagut qanoq oqaasissaqarnersut, tamakku pingaartittorujussuuvagut sulisugut iluamik oqaloqatigineqarnissaat. Uani soorlu pisimasumi kingullermi Sisimiut eqqarsaatigissagaanni 17.000 koruunit kontantit tillinneqarput. Tillinneqariaannaajunnaarsinneqarsinnaanerannut arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaannginnami. 2013-imi Nuummi aamma uiajaasoqarnikuuvoq, taamanikkut uiajaanerup kingorna Dropboximik taaneqartartunik, imaappoq karseeraasannguit ammarneqarsinnaanngitsut, imaluunniit imaaliallaannaq ammarneqarsinnaanngitsut, kisianni kodeqartut ikkussorneqarnikuupput, imaappoq aningaasat ullormut isertitat tassunga karseeraasannguamik nakkartinneqartarput. Sulisulluunniit taakku ammarsinnaanngilaat, kode aatsaat atorlugu ammarneqarsinnaapput, pisiniarfiit tamarmik taamaattumik pilersorneqarnikuupput. Kisianni eqqaasinnaavara soorlu januaarimi maani Narsami aamma tillinniartoqarnikuuvoq, taamanikkut illoqarfiup kallerup inneerunnera isaasalerlugu atorluarneqarluni tillinniartoqarpoq, taava taanna tamakku sorpiarsinnaanngilagut, kisianni eqqumaffigivagut aamma iliuuseqarfigiuaannarpagut. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi attaveqatigiinnermi suleqataasoq Jerine Jepsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.